John 15, verse 5. O au nei o le vine, o la outou, o le tumau ia te au, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Auā e le mafai e outou ona faia o se mea e tasi, pe a au leiai. Ia, pe ana fai mai Iesu, o au nei o le vine, a o outou ma au o lālā ia. A, e pei a ua toe aumai ma faamanatu mai ai le Atua. O le tatou galuega, o le mea na faia e le Atua e le se mea se tagata. Amene. Aleluia. E matautia, o le a ta te nofonofo ma vaavaai ai i le matautia o le Atua. Finao a le Alii ia toe ia e catch ina le mea lenei. A, aua e te toe masalosalo ma maua ai foi le fememeai i lou loto. Ia, ae manaia lou faalogologo mai foi lava i le upu a le Atua. E te toe maua ai foi le loto tele. A, e te toe maua ai foi le fiafia ma le olioli i lou loto e te galue ai lava, aua e te iloa o lenei mea e le se mea se tagata. O le tatou galuega, o le mea na faia e le Atua e le se mea se tagata.